Hai teman-teman, pagi ini saya lagi di daerah Winter juga. Nah, ini adalah Franklin Institute Planetarium. Nah, ini tempatnya, ini di sini. Nah, tapi aku nggak masuk ya planetariumnya, mungkin kapan-kapan kali. Sekarang saya lagi mau ke tempat lain dulu. Thank you for watching. Jangan lupa komen, like, subscribe, dan share buat teman-teman atau keluarganya kalau suka sama video-video saya. Thank you.